Kua whakatārewahia ake te take e pā ana ki te tūranga o te Toihau o Te Ara Taura, arā, o Tukoroirangi Morgan. Hei tā te ūpoko o Te Kauhanganui, a Tania Martin, hei te marama o Mahuru, matapakihia anō ai taua take. Kātahi anō Te Kauhanganui o Tainui ka mutu te hui. Heoi anō, kāore i kōrerotia te tūranga heamana o Te Ara Taura. Me maumahara tātou, Te Ara Taura, ko Te Kauhanganui. Ā te 24 o Mahuru kē a Te Kauhanganui hui anō ai ki te matapaki i te tūranga heamana i Te Ara Taura a Tūkoroirangi Morgan. He huarahi anō mā mātou, ā, me kī ko te disputes process tērā. Nā reira he tika me whai, me whai hua tonu ki taua huarahi. Ko te take mō te tūranga mahi o Tūkoroirangi Morgan titi o ngā take matua ka wānangahia. He take nui mō tētehi rōpū o tō mātou iwi a Rangimārie Te Horanga Nui me tōna kōhanga reo. Nā, ko rātou kei te noho i runga i tētehi paraka whenua ki Kirikiriroa nei. Ka toru, ko te pēhitanga tonu a Te Arataura ki te tiamana o Te Kauhanganui. Ā, mai i tērā tau ki tēnei wā kei te whērā tonu rātou. Kotahi anake te wawata o Tania i tēnei take. Kia whai reo, kia whai mana a Te Kauhanganui i roto tonu i tōna ake whare. Koinā, koinā NZ. Kāore te heamana o Te Ara Taura a Tukoroirangi Morgan i whakautu i a mātou waeatanga atu ki a ia. Anzac Pikia, Te Karere.